jest, moi drodzy, wyłania się Ergo Arena. Dobrze powiedziałem? Ergo Arena? Ergo Arena, no. No i tam jedziemy. Dzisiaj mamy 25 czerwca. I ja jestem Dobra, nie jestem. tutaj, tu Aga prowadzi. Dzień dobry. A ty I- fajnie masz prywatnego szofera. No, moi drodzy, meetup. Ciekawe, to nie jest pierwszy meetup, były też we Wrocławiu, ja jeszcze na żadnym nie byłem. To jest jedyny. Nie ma ludzi jakoś, nie? Tam ktoś stoi, ale generalnie... No dobra, moi drodzy, będę na bieżąco się z wami kontakcił. Moi drodzy, no już ciulsko chciałem wejść. Okazuje się, że akredytację do gości się odbiera z jakiejś innej strony w ogóle. Coś zaczynam mieć przeczucie, że nie wejdę. Ale pokażę wam, jak to wygląda wszystko. No wygląda, powiem wam, na bogatości. Dobra, idźmy. Zrobimy selfie? To zaraz tam będę, dokładnie. I wtedy zrobimy, jak najbardziej. Byłbyś w stanie umówić się z Widzką? Jeszcze raz? Byłbyś w stanie umówić się z Widzką? Pewnie. Umówić się na to, że na przykład jutro będzie odcinek będzie niebawem, jak najbardziej jestem w stanie się umówić. Jeszcze raz? Żebyście nie powiedzieli, że mi się nic nigdy nie podoba, no to powiem, że było super.